Coba sini. Eh, kenapa, Nak? Ah, itu dulu mobilnya.